Selamat datang di channel Bang Agam. Oke, kembali lagi bersama channel Bang Agam. Kali ini montir yang luar biasa, memperbaiki mesin mobil yang sudah lama tidak terpakai, bahkan sudah sangat berkarat, sudah sangat hancur. Namun demikian, sahabat ini memperbaikinya dengan seksama, pelan-pelan, sehingga membuat mesin tersebut kembali berfungsi dengan baik. Langsung simak saja guys video Bang Agam kali ini. Selamat menyaksikan.